banyak banget ya, ini sampai segini ya, banyak, ada banyak. Jadi aku tuh sekarang mau, kalian kalau mau slime ini aku jual satu beli satu gratis satu di mana ya, di apa sih, toko Balian. Jadi aku itu punya warung ya kan, terus ya gimana ya, kayak nggak terlalu ke bawah gitu ya. Nah ini ya Anda ngasih benda, kita suntik dulu. Ini selainnya ya nih, kita suntik. Wah ada bunyinya tahu. Banyak banget yang minta, yang request, kak tolong dong bikin yang banyak kak. Nih aku udah bikin yang banyak birunya. Sebenarnya tuh birunya yang lebih banyak ya guys, kayak yang dikit-dikit tuh apa ya, sebenarnya tuh aku tuh kepingin ya kayak itu orang-orang yang di sana komentarnya banyak banget, terus kayak selalu itu bagus, terus banyak yang like. Aku nggak ada, masih berisik soalnya ini dekat jalanan, makanya berisik. Aku tuh sering banget bikin konten gini, nggak ada yang nge-like, nggak ada yang komen. Ya aku sih juga bersabar ya, karena hari ini itu tempat aku les untuk latihan sekarang. Semoga banyak banget yang nonton ya. Aku sering banget. Maaf ya kalau nggak kelihatan slime-nya. Ini ya slime-nya ya. Slime-nya itu agak gede sih. Aku bakal kirimin, namanya Raisya ya. Aku juga kasih itu buku, apa sih namanya, yang kayak itu sekolahku di mana, rumahku di mana, itu aku kasih tahu juga. Kalian kalau nggak mau kalau mau itu mau diantarin atau dikasih tahu atau mau diituin, dianterin, bilang ya guys di komentar, karena ini itu barangnya orang pesen yang mau sini. Aku lagi jualan, sebenarnya aku jualan ini untuk cari rezeki ya guys, biar aku tuh seru bisa jualan. Oke, bye bye. Aku akan lanjutin di part 2 ya, bye bye.